Les vrais dieux. Prologue. Dans ce monde marqué des pas de l'homme antique, sur cette terre esclave où notre règne croît, domaine familier que nous trouvons étroit et qui porte gravés comme au front d'un portique les mots de vérité, de justice et de droit, tandis que notre esprit suit sa marche hautaine, que nos robustes bras se tendent pour l'effort, que notre cœur bondit, fier, amoureux et fort, 3 mètres sur nos seins scellent leur triple chaîne, savoir, l'illusion, le désir et la mort. Un jour ils m'ont parlé, j'ai connu leur empire, ce qu'ils font de la vie en ces instants trop courts, et l'ombre d'où je viens, et le but où je cours, et le fatal destin de tout ce qui respire. Et chacun l'apprendra, car voici leur discours. Le désir. Le désir éternel, monstre blême aux yeux caves, dit en mon pauvre cœur. Tu te crois libre et fort, tous les dieux, tu les braves, mais je suis ton vainqueur. C'est moi seul que tu sers. Pour moi, tu te soulèves à chaque battement. Je te trompe à toute heure et transforme tes rêves en un affreux tourment. J'éloigne pas à pas le bonheur qui te tente et qui fuit sans recours. Je fais se consumer en une vaine attente, tes ans déjà si courts. Je corromps tes plaisirs, j'empoisonne ta joie, moi, le vrai tentateur. Tu m'adores pourtant, vil esclave, ma proie, lassé d'un créateur. Si tu m'as renversé du trône inaccessible, où le destin m'ont mis, la douleur et la mort et le temps invincible te deviendraient soumis. Mais je n'ai rencontré, parmi la multitude, des aveugles mortels, qu'un seul audacieux dont la fière attitude menaça mes autels. Celui-là posséda tous les biens que sur terre j'inventai pour appât. Les trésors, le pouvoir, l'amour plein de mystères ont fleuri sous ses pas. Pourtant, détournant de sa face auguste et triste, Bouddha, l'homme divin, sut que par la folie humaine je subsiste et que mon culte est vain. Il voulut arrêter l'éternelle hécatombe où se plaît ma fureur. Toute vie est à moi, seule avec moi la tombe rivalise d'horreur. Il voulut arracher de ma griffe sanglante l'adolescent joyeux, l'homme fait, le vieillard à la tête branlante que j'enivre le mieux. Il dit, mort au désir, tout désir est un leurre, sans cesse inapaisé, l'homme attend l'avenir, où se retourne et pleure ce qu'il a méprisé. Celui qui dans son sein éteindra l'âpre flamme, vivra semblable aux dieux, n'ayant jamais ni vœu ni regret dans son âme, ni larmes dans ses yeux. Ainsi parlait Bouddha, le Seigneur doux et sage, et depuis ce moment, plus d'un astre rapide a marqué son passage au fond du firmament. Plus d'un Dieu s'est levé pour la pensée humaine, dont le trône est tombé. Moi seul, moi l'Éternel, qui la dompte et l'amène, je n'ai pas succombé, car je suis le désir qui tue et renouvelle, père de tout effort, sous mon foyer les cours l'humanité rebelle. Je l'entraîne à la mort.
L'illusion. J'ai vu l'illusion m'apparaître en un songe, quand mon cœur, tourmenté par l'éternel désir, reconnaissait enfin le vide et le mensonge des bien toujours fuyants qu'il avait cru saisir. J'étais las de l'attente et las de l'espérance. Je voulais, oubliant qu'il était un lendemain, recueillir jour à jour avec insouciance chaque fragile fleur éclose en mon chemin. J'enviais le long rêve et la fierté tranquille de l'animal errant sous les bois ténébreux, qui n'a jamais connu le salaire servile, ni du labeur sans but porter le joug affreux. J'écoutais, dans l'écho des siècles éphémères, s'élever les accents du seul sage ici-bas, de Bouddha qui disait « Renonce à tes chimères, par ton renoncement cesseront tes combats. » Et je croyais toucher la sphère souveraine, où sont assis en paix les dieux indifférents, qui, sans rire ni pleurs sur leurs faces sereines, ont vu nos jours amers s'écouler par torrents. C'est alors que, troublant mon impassible rêve, au bord d'un ciel en feu surgit l'illusion, dans le son du soleil, sur l'éclatante grève que traçant l'or des soirs la nuit en fusion. Et sa voix me cria « Qu'importe la sagesse, qu'importe la douleur, ô misérable humain, ton néant résigné vaudra-t-il ma richesse? J'ai tes amours, ton ciel et tes dieux dans ma main. C'est moi qui t'ai conduit dans la nuit des vieux âges. J'ouvris devant tes yeux l'espace illimité. Soumise à tes désirs, j'ai pris mille visages. J'ai, dans ton froid tombeau, mis l'immortalité. Parce que tu saignas sur ce chemin de gloire, et parce que ton sein se gonfla de sanglots, tu cesses désormais d'espérer et de croire. Tes yeux sont vraiment morts et l'avenir est clos. Pose donc sur ton cœur une invincible armure, sonde avec un œil sec l'austère vérité. Tu me retrouveras au fond de la nature, moi, ton illusion, seule réalité. Car je suis la Maya triomphante, éternelle. Tes sens et ton esprit n'obéissent qu'à moi. Je colore à tes yeux toute forme charnelle. Je suis dans ton plaisir. Je suis dans ton effroi. Quand tu crois progresser, c'est ton rêve qui change. Et si ton cœur se ferme, impassible et hautain, même alors je t'aveugle en ton orgueil étrange. Adore-moi, mortel, car je suis ton destin. La mort. Taisez-vous, pâle fantôme, qui vous prétendez des dieux. C'est moi qui tiens des atomes, les creusets mystérieux. Désir, illusion vaine, servez votre souveraine. Votre puissance entraîne l'homme enivré vers la mort. Sans vous, il pourrait connaître la misère de son être, et, se refusant à naître, il trahirait mon effort. Cachez-lui par vos chimères l'ombre immense où je l'attends, et, sous les cieux éphémères, la fuite de ses instants. Qu'il vive, pense et s'efface, sans déchiffrer sur ma face le but sombre qu'à sa race, je signe au fond du tombeau. Ma livrance à chair lassée, qu'il croit audace insensée, me dérober sa pensée, comme un immortel flambeau. Paraît l'obscure matière à ses regards éblouis, qu'il épuise la lumière et des concerts inouïs. Moi qui dissous la substance, je sais qu'en son inconstance, l'universelle existence est la force en mouvement. Dans ce tourbillon sans trêve, qu'importe la forme brève, je n'ai détruit qu'un vain rêve, je crée éternellement. En sa morne indifférence, ma terrible activité,
ne connais point la souffrance, la gloire, ni la beauté. J'ai l'infini pour domaine. L'altière raison humaine, qu'un mirage trouble les mène, m'écoute à décomposer, juste autant, lorsqu'en vient l'heure, qu'un souffle qui passe et pleure, ou la corolle qui effleure, l'insecte sans s'y poser. Le masque affreux dont on couvre ma sublime majesté, la face osseuse où s'entr'ouvre un rictus épouvanté, les yeux creux, le crâne blême, me sont donnés pour emblème par ceux à qui mon problème reste à jamais inconnu. Car tout être qui respire contre ma grandeur conspire, et pour vendre mon empire, nul n'est jamais revenu. L'insensible molécule, seule, est sans crainte en mes mains, mais tout ce qui vit recule devant mes sombres chemins. La personnalité lâche, en vain s'oppose à ma tâche, transforme sans relâche tous les éléments divers. Gloire à moi, gloire à la tombe, tout en surgit, tout y tombe, sur l'éternelle hécatombe. Je construis les univers.